Saluton, kaj von venon an jenom epizodo. Mi estas biciklanta hejmen, kaj estis malfacila tago. Pro personaj kaj familiaj kialoj, kaj pri tiuj mi ne parolos. Do mi vere antaŭĝuas la fakton, ke mi havas la mem devigitan devon cun mediti, tiel che mi povas mi diro purigi mian menson, cia mi estos heime. Do, restu cun mi, cun biciclu cun mi nun, cai cefe cun meditu cun mi, dancum. Saluton, kai bonvenon al nova Zamenhofa medito. Hodiaŭ mi volas legi kai mediti kun vi sur gis nune presita letero al Jogu Minskie e la societo spero in Sankta Peterburgo. Kiun vi povas trovi je pagio 496. Scribas Zamenhof. En la fino della iaro 1893, signoro trompeta sciigis min che se mine el pascios persone cun radicale reformoi, li cessos el donadi la gazeton. Anca o la alie reformistoi forte agitadis por reformoi. Tiam, al premita alla muro, ca evidante nenian helpon, mi vole ne vole devis cedi, cae al pasci, con propono de radicale reforme. Nun, dank al Dio, cio baldao estos finita. Ciui esperantistoi prepensis la feron cae convincigis, ciel dangerai, nun estos ciai reformoi. Nun, mi baldao havos officialan decidon de la primulto contrao reformoi. Cae nia afero estos savita. Cae ciuin nia in fortoin ni povos nun tranquille usadi por la vastigado de nia afero. Quelcfoi ocasas en la vivo che ni estas alpremitai alla muro cae vidas nenian helpon. Do resisti ne eblas recte. Oni devas vole ne vole cedi. Sed, kiu estis la strategio de Zamenhof tiam? Do, se oni atente analizas la reforma proponon kiun Zamenhof pretigis, gi estis ne nur radicala, sed ancau terure accia. Kai felice, la referendumo donis kiel resulton che oni conservu la originalan version de la iaro 1887. Do temis pri granda risco. Do mi admiras Zamenhof en tiu circostanzo, char certe tiam estis ege malfacile preni bonan decidon por esti loyalai al siai ideoi kai do esti fidela alla afero kai quelcfoie in mia vivo mine estis tiel, loyal al mi mem, cae cia mi devis cedi, mi cedis complete, plene. Cae, ja, se mi estintus pli sagia, tiam mi condutus ali maniere. Sed, compreneble, oni devas accepti che oni prenas decidon sur la baso della cono e cae della
saggezzo, chiu in oni posedas en tiu momento. Do mi estas serena primi mem. Ciu ocase, ni consciu pri la momento ciam ni estas alpremitai alla muro. Kai eble reveni cun la menso al cetiu el tiro, povos helpi al ni preni taugan decidon. Dankon pro via attento, gis morgau, kai kiel ciam, antauen sen fine.